Ben kurban olayım sana. Ben öyle dedim böcek. Ama Bana nasıl oluyor böcek? Sana böcek diyorsun oğlum. Sen ne dedin? Nasıl günah da ağlıyor. Abi o cinsi nedir? ama okur böceğini öldü. Abi yalan sana benziyor. Kasım öldü. Bir aşk ki. Abi bak biz onu gömeriz. Alırız dersin. Ama benim böcek. Ya abi sabah abi verme de abi. İnşallah rahmetine kavuştururuz ya Allah sana rahat ol. Abi nasıl bilir hayvan? Ama okur böceğini böyle belki vardı kırmızıydı. Abi valla bana bu dedi bak dedi böcektir. Allah ne belanı versin. Abi baktı valla karabasana benziyor kusura bakmayasın. Ama okur böceğini. Nasıl bilir abi? Ama çok hoş değil. Ben öyle sana abi. Helal olsun. Fatih arıyorum abi. Hadi Fatih.